Kapani takte buksong lamsugo jotono tini na update hingga ke belai khena bo wana mahisa patimung bahai ke wana mahisa patimung male chela sikla bwsa khorok tamni bumano tlangui khari thangka norok kok kubui no khana ko obo belai khena wana mahisa patimung lai thangnai robbar tini bek sapta kaka robbar ni dino kharmani diboni duita time ni jora tabuk phano tugui manjeku abagui je kharjaknai chula mane bi kharjaknai chula o dara bai bang kok salaimani bisingtui bo ano saikhwnai ka je bini bwrui kharmani reason kok silchamani hingka ke bo Jonathan Dev Burma hinui khoroksa chula bino thango hinui pura confirm keno khari thango hinui ano saikhwna rika tei achlani nogo thangui naimani bo chula nogo kwrui hinui saikhwna rika norok o jaga o nugui mankha o chulani photo bai bini bwrui ni photo jodi no kebo nugui tongkha hingke kokduk number rijak tongo kokduk number o kisa jogajog khaiui o je bihi khari thangmani je o darata je bini bwsai bono sahori rinani bagui bo koijajak tei o video no kwbang kwbang share khainani tapokdi je kharthanai chula bai kharthanai bwrui ni mung hingka o chulani mung hingka ke Jonathan Dev Burma bini kami hingka Kalaswati Jirania ganao te o bini bihigni mung hingka Tiffany Dev Burma bini kami hingka mandayo hingkai khapani takte video no puilan chimi paithakjak tei naitongmani bagui belai belai kheno.